1975 ni jorao Bisramganj ni chikonsa parao tongnai Pratap Deborma bini oro total jaga 80 kani tongmani phia bini sago kaisa kotorma bemar hamya manjagoi bo jaga phalnani nangkha doctor rogi naijaknani bagui 10 kani phalkha a jorao no 2500 khlai phia bo panchei malia bini thimani yakulo je borok 10 kani jaga payo a borok no jo to bini jaga 80 kani ni bisingo 50 kani segui nakha ayang Pratap ni bwsa total 14 jona kau chela 10 jona bwrui 4 jona 30 kani jaga tongmani no saboni bukungo silsinai je borok jaga painai eba jaga seinai ageo chikon sa byapari tongmani phia tabok kaisa kotor party ni minister eba montri wngui thangkha khoroksa montri ni yakni jaga no kifilei nanani chikon sani kokliya phia Pratap thina sakang bini bwsala kusu salthang debormano asol jagani kagos ya phar kalangmani tongo Phaidi bayap song ang tini norokno kha kaham maya ganang Pratap te bini bwsala salthang debormani kubui kothomano sawai khnarawano Pratap wngkha khoroksa primary school ni teacher te aboni logo bo bini parani chokdri bwklaio bini location ni mungkha Sobita Rani Deborma bini bwsa bangmani total 14 jona klaio chela 10 jona bwrui 4 jona aroni bisingo salthang Deborma wngkha jo toni sai kusu salfaikeno Pratap wansogo bini bwsarokni future ni bagui bwsa kwbangma swbano ba tma ba roi klangsinai phia bo khoroksa school teacher te parani chokdri wngui bini wansok mungrok belai khenung kotor bo kaham khlai saimano bwskangni salo o jaga jumirok rangchakni saipano dam ungkuknai hinui bo salsa wansokha hor kuthukni jorago rokoi tongphro bwsarokno mungsaroi klangmania phano jo tono jaga phano 30 থেকে 40 kani bagai klangbai siwano hunai phia a jorao bo je jaga khai chawi tongmani amsuk jaga kabang korei haini bagai bo wansokha ayang guriwi jaga dokhol khlaigei nijeni bumung snamui bwsarokno bagai klangani 1965 ni bisio Pratap bini wansok morono teigei bini parani bororoni oro thangkha jaga jagao guriwi huk chalainai hapengo bufang kaileinai bufang gaigei bagan snamui nijeni bumung khlaina lainai hinai haifano bini parani borokrok bini logeo himui huk chanale gosekha jaga bumung khlaina goseliya samung nangjayani bagui sajakha nungbai baksa guriwi hukla chaimano jaga bumung le khlaina maya muchukhe nungno khlainari jeng huk chamano bo hunai sajakmani bagui Pratap ni imangrok dakti no mwthang nani digi thangai topha ai baidi joto bayaro chini samung tang nani baksa badam rati di baksa balanga horti baksa ba kasleng khade Pratap bini wansok mani mote khenong joraman khan ke bini loge song te parani borok rono loge utlangai huk khlainani chengkha huk chabai khan ke a jaga wano thaipong thaichuk bufang wafang jotono kagi bagan snamui arono bo bini jaga bumung khlaika bo bisikatal phaikan ke haino hai te kaisa hathai eba te kaisa hafaro thangai sem abai ke no huk chawo huk chabai khan ke thaipong thaichuk kagi arono bagan snamui haino hai bo bini bumung khlaina phu phia bayap chong kogono to endeba kha kama nangkhe raja machao hnei o kok tangrok Pratap ni bagui nang suijakmani klaikhana 1965 ni 75 phaite Pratap ni sago kaisa kotor bemar achoknani chengkha brain tumor haifano bo kuno mungsa saimiya bini sago tamo bemar wngui tong bo wansogo thikna nairoi samnger khan keno bini o khorok samani rogirok jotono hamai thangnai hnei phia samungrama bai bini o rogirok hamai thanglia Rugi lai tokmani bai GB hospital thangai bini rugi no naijagoi pithi chanani nangkha phia a jorao CT scan te MRI machine rok koriba bini rugi tamo abono kaham khlai saimani bagui doctor lai soi bithi chamang bithini bukhungse thila bungsiwo nokni lokhisi kagui thangsiwo phia bini sakni rugi kaglia 1979 phaite Pratap ni rugi belai no bare hoi thangkha a jorao Agartala GB hospital ni doctor bo yakti sawi roka jongni ni rogino thik khlaimaliya
nini rugino kaham khlaina hinke Kolkata o thangai nini rugino najak sti hinai ayang protap khai 4-5 bosor lai soi bini rugi najagoi bithi chamang bini yak pura bukhraijagoi tangkha bowan sokha koyak mas haino nogono achogoi tongsibano rangrok wngkhangkhe rugi najangna thangsinai hinai phia jorano naisingoi tongya din phaireruk protap ni rugi barereruk din phaireruk asisoni danga jabereruk abono nugui protap ni bihik parani borokrokno chuba chusankha je mansak chubadi ani bwsaino Kolkata doktorat langai rugi phunuknani hinai parani borokrok je mansak chubakha phia amsik bai choleliya protap bini bihikni mokolni muktei naigei tongoi maliya bini bwsarokni bata hinai bo jaga snamani abonono bwkha berawi 10 kani jaga phalnani nangkha 2500 khlaiui jaga phalkankeno loge o horono bini parani borokrok protap tei bini bihik sobita rani tei jotoni sei bwsala kusu salthang debormano bolong lama tei horono Dormonogor bus station jora tunoi rekha din kutungni jorao besi dugui chaya waisa danga nangkhanke Tipra ni baire nukhar thangmaya khanai hinai phadi bayapsong tabong ke jeng kisa fast forward khalaigano Protap Tipra to Kolkata thangmani jarni no tei jaga phalmani loge no saregon keno poja jogalai parani borokrok bai horsa bolong lama himui borok Bisram Gonjoni Agartala thangi cholaikha aichugo hinkeno thangi sogoi phungni jorao hinkeno Agartala o Asamni bus kalaikha Asam go sogoi hinkeno borok haino hai train kawi Kolkata o thanglaikha Kolkata o thangi sogoi hinkeno aroni jotoni sei kotor hospital SSKM eba Set Suklal Karnani hospital o Protap bini sagnai jagaikha check up khlaijakha koyek din rest nawi bithiwati rok charojakha aboni poreo doctor bai sajakha nini brain tumor belai keno kotor ungui thangkha operation khlaikanke abo success ngai ngya kuno guarantee krei norok khurno risk nawi operation khlaijanke khlaijagoi mano hunai Protap wansokha amsik lama lam kolokma phaimani tei phirogoi thangnani kuno lama krei thike thilang siteng arno thisinai operation khaijagani thangsinai hunai Protap wansokoi gosewi rekha ayang Tipra bo din kutungni jora bofrabo thanda ngnai kuno guarantee krei haini bagi Protap wansokha aro Kolkata wano hospital ganani kaisa chikonte school o bini bwsala kusu salthangno admission khlai rekha aboni koyek din pore honkeno Protap ni operation unani chengkha phia bo saksakno asa nugya aboni bagai bwsala kusuno ganaro tep kena horoi bini jaga kagos yapari saka oboni ni bai dada jotoni si ulo nung tesa kotor ungpro nini bai dada joto baksa khlaigei jaga bagai nalai de hini chawi salthangno jagani kagos yapari rekhan keno doktorok Protap no operation khlainani bagai tlangai thangkha phungni 10:30 tammani jorao ayang Protap ni family rok belai kheno wana laijak operation khlaijak baimani yagulo kaham krungkhede kiflei phaino haya kheba uturnai khlai ri kufur baide boljagoi phaino hunai operation 10 থেকে 11 ঘন্টা চলেখা ayang Protap ni bihik mokol mukti keplung bwsaini bagai mutai yachakmang mutai atai paibai sokha belai kheno wana jagoi tongmani srapsani poreo hinkeno doctor operation khlaimani koploi phaigei Protap ni bihik no phai sapaikha घबराने की कोई बात नहीं है सब ठीक हो गया है भगवान आपका भला करे डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद o kokno khna khan keno Protap ni bihik amsegene kha tong thokjakha bukhuk baisasni sai kolpaya bkhano chikhagoi phunungmaya hinmani haisingchu phia o khusi besi degoi tonglia 2 dine poreo hinkeno Protap ni rugi teibo barenani chengkha waisa muktri thangkhan keno 2 dine pore roksi sisanani chengsiwo doctor ok sakha bini brain no belai tumor kotor ngmani bagai operation khlaithaniwo brain no kisisa ksa ngai arono infection ngmani chengkha Protap ni banchinani kuno chance krikha hnai ayang Protap kono rokom 2-3 din porok sisakhanke bo sabo bini mungtamo bini bihik pisa sabo aborok jotono pogoi thangjagrok abo ekeno teruk Protap operation khlaijak baimani 11 din ni poreo hinkeno Protap o sangsarno yakarei thangkha angthangna phuru kebota kabdi ayang Tipra o asisoni danga cholai tongmani bagai Protap ni mang kthai tobai malia aro Kolkata wono sogoi renani nangkha salthangni ama bwsai theijakmani yagulo tamo khlaisnai kuno chabai manjakliya tongthai ketal hapar harung ketal chamung nungmung ketal biang ba thangnai boroba tongnai tamono bachanai kebono sinijak krei phia salthangni ama sagno kechen go selia bwsai thegei thangphano bwsani bagai sagno teibo krak khlai basa phika nijini bagai aphano bwsani bagai
bini nogo muni wnggui samung khlainani nangkha phatisa masaya khlaino bo orono tongui salthangno Kolkata ono poriroi tongkha abo haikeno kosto mosto ke porilaijawi 15 bosorni poriwo hinkeno 1995 o salthang 12 pass khlaikha 12 pass inkeno salthang wansokha sal bwsukle phatar hasteo tongnai salsale kifilai thanga nanga nungnai wansogoi bo jefro 12 pass inkhan keno bini buma bai kenai Tipra o kifil laikha je baki bini graduation complete khlaijanai tongmani abono Tipra no complete khlaiphaisnai hinai jefro borok bini ama bai Tipra o thangui sogikha inkeno bini wansok marok bebagno ultangui thangbaikha ageo salthangni baba salthangno jagani kagos yaphari sawi kalangmani tongo ulo nung kotor wngkhan khe nung nini bai dada joto soman bag khlaigui jaga bagui nalaide hinai phia bo Tipra phainuk phaimale je bini babani jaga 80 kani ni bisingo tei 30 kani se tongruksu tei 40 kani hinkhe o je jaga 10 kani painai no bini bai dada songno phemlogui bandegui joto jaga segui nagui paibaikha abono phai salthang khana phaikhan keno jole jagui bo oro Tipra o tese tongliya hinai saichungno Kolkata o hainai phirogui thangui bo arono bini graduation complete khlaipika graduation complete khlaimani yagolobo salthangno kifili phaliya bo aro Kolkata o no chikon mikon job rok khlai tongui tongkha phia bayapjong suinese sui rohormano kebo slaimaya hinmani hai jefro corona virus ni 2020 o lockdown nango aprongke haino hai salthang yogliya Tipra o kifilima hai pika nogo kifili sokphaikhan keno bini thöihor haino hai tungnani jengpika bini babani jaga jumi tei hathai hapungno bini yago nukma bagui bo haino hai jole jagui je bini baba agi bono charaipro jagani kagos yaphari rwmani o jagani kagos no teinai bo minister ni mungui case khlai rikha raida jayatei khlai ani babani jagano joto segui nabaikha hanai phia bayapsong nung khoroksa minister no case khlaige case jitinani amchik chikon sani kokliya case khlaimani koyek mas porewo hinkeno chini Tipra ni jotonse kotor high court o salthang bai minister ni case cholekha ajorao salthang sakha 1979 to 1980 o ani babani total jaga tongmani 80 kani aroni bisingo ani baba Kolkata o ruginai janani rangsot wngui tongmani jorao khoroksa bepari no matro 10 kani jaga phalka 2500 khlaige o bepari tabok minister wngui thangkha au ango sewo ani baba 80 kani ni bisingo 10 kani jagale phalka tei 70 kani la angmana kok tongmani phia ani yago tabok tei 30 kani tongsiwo ani baba theina sikang ano jagani kagos yaphari sawi kalangmani tongo o 70 kani jagano nung nini bai dada joto baksa khlaigui jaga bagui nalaide hinai phia ang tini bagna phaimani le ani babani jaga 70 kani ni bisingo 30 kani tongruksiwo ang tabok biangni jagano bagui rwsinai ang 70 kani ni bisingo 70 kani no nango hinai salthang sawikhana roka ayang minister koknar pika au ang salthangni baba Pratap ni thaniwo 10 kani jaga to paikha jefro Pratap Kolkata o thangui pe ruginai janani bagui afro Pratap ni bwsalarok no ani nogo phaigui ano jaga nadi hinai hade phaima bagui ang borok no rang nogod case rewino ang jaga nargo ani oro borok ni signature bo tongo hinai bo sakha ayang knoi ni kokno kaham ke khnamani yagulo jat sakha salthang ni yago je Pratap ni jaga kagos tongmani tei minister ni yago jaga paimani document tongmani abono kaham khlagi investigation khlaijaknai tei je next hearing go je jaga phalnai salthang ni baidada songnobo toima phainai hinai bayapsong salthang bini babani jaga no phirogui manani amsukana o thangui sogika next hearing go bini baidada song kodo thangui kisisa kok sairikan kenche bini jaga no borok phirogui mankha ekdin salsao ang minister ni thanio rang solok nakha o rang kisisa solok namani no taimo phirogui reimani bagise o minister ani jaga no raja jayatei khlaigui kabja khlainai pekhani chakan kenche jaga no phirogui mankha phia salthang bini baidada sono thangui saimale norok bo puduma phainai phaikhan keno jengchini jaga no phirogui manchina hinai apse ulta salthang no se jole jagai kiri jaglai kotok salai tongpikha biang kedegma kemai tongoi tabok biang phai sok phaimale neta rok no mondir no case rok klaisi tabok pudo se mathangnai phu jelo mahanai hai saurang kiri jaglai se ulta salthang no se kotok lai tonglai pika salthang ni to agi o family kotorma asai songse 14 jona klaio tabok to jotono oroi poroi ingi paibekha
salthang ayang guriwi kosto mosto khlaigei bini bai dada batija songno kaham khlai bojogui sai kai phekan ke teini dino hinkeno minister thangei sikri sokrok khlaigei norokno nogro na hinai tongmani nogro ya khanai kuro thangkan keno norokno chakri na hinai tongmani chakri ya khanai abo haiklai bande wi sikri sokrok khlaigei se kebono se thangrowani kesgo serolia jara sikri sokrok khlai kiriyang khanke abono rangrok tugui resnai rangman khanke ba kebo thangnani goseli angi pebeka abo haikeno salthang bini babani jagano phirogui manani amse ganao thangi sogika pia amse ganao thangi sogibo jaga manani jorase sokphailanglia shit tamni bage hinke salthang bini bai dada batija songno kodro phaidi hinai bujokmang se aro si bini energy paigi tongsibo bini asol nahormani kodo thangai kes cholegui bini jagano phirogui nana himani o jora rokhe phase phailanglia bayap song norok kubuino sadi o story no nugui norok salthangni bai dada sono cover haima tongjaye de kisisa kodo thangai kok saken kenche 40 kani baregui 70 kani jaga phirogui mannai abono se borok kodo thangai kok sailia enke o story ni bisingo salthangni bai dada songno jotoni se cover ungui tonya deba jodi si norok amsuk jora video no nai tongkhan ke please ang norok no koinai norok o video no paya sak jora nai tongdi tamni hinke nungbede o salthangni bai dada songhai cover ungui tong abo sabo saiman haideba phaidi hinke srai klailaiso no bayap song ang norok no puila ono video ni starting ono sajak o video inspired by real events hinai hingkai ang sabono inspire ungui o story no suimani phaidi abono clear khalaisiwano chini o story o salthang ungkha real event o chini bubagra o jaga seknai minister ungkha je chini Tipra o kungthai kologrok party ni bisingtei MLA minister ni phan bai Tiprasa no satok pitok khlai tongmani abono nahoroi o character snamjakmani salthangni baba protap bsarokno hamjagai bsarokni future ni bagai amsakne jaga snamkha abo real event ongkha chini 186 Maharaja chawi thangmani abono nahoroi snamjakmani borok chini Tiprasa dopha no bsuk hamjak chini Tiprasa dopha ni bagai tam khlai tongkha abono nahoroi snamani jaga 80 kani ni bisingo 10 kani phalmani 40 kani sekjakmani 30 kani tongrukmani abono tisai kok samani ongkha chini Tripura ni total area 10,491 square kilometer ni bisingo chini Bubagra ageo kungthai kologrokno khahaya ongoi kisisa jaga 10% tongthairmani aboni poreo truk jaga segei najagoi general area snamui najakmani chini ADC area tongrukmani abono tisai kok samani protapni bsarok 14 jona hinmani abo chini Tiprasa 19 dophano nahore snamjakmani bahai khlage protapni bsarok khasiya angma bai tini salthang kosto mawi tong salthang bini jagano phirogui rena hinmabo borok salthangna logeroya ongoi jagano phirogui mani ongoi tongmani sem abobo chini Tiprasa rok khasiya angma bai tini Bubagra kosto mawi tongo chini Bubagra chungno tongthai phirogui rena hinai sakthari tongbo jeng bono logeroya ongoi jeng tini kosto mawi tongmano o video nahoroi snamjakmani tini nung o video no naigei salthangni baidada sono cover ungjagoi bo nung real life bo Bubagra no logeroya ongoi tongkhanke salthangni baidada song snamjakmani abo nono nahoroi ni snamjakmani hinai wansoksidi video ni paithago amsuno koinai salthangno bini baidada song logerkhanke logo nung prok jaga phirogoi mankhamung real life nung bo Bubagra no logerkhanke nini jaga no nung bo logo nung phirogoi mankhamung